ったままできるお尻と足のヒットトレーニングをやっていきます。キックチョップという痩せるダンスの動きを入れたワークアウトです。それでは15分一緒に頑張りましょう。1種目30秒を10種目やり、間15秒休みを入れたプログラムを2週やっていきます。1種目目はフロントキック。ももをしっかり引き上げてから膝を伸ばす。それを交互に繰り返していきます。膝を伸ばすと同時に息を吐く。上半身が丸まらないように注意しましょう。Exercise。2種目目はヒップローテーション。両手を上に上げて前から後ろに大きく足を回します。足の付け根からハードルをまたぐイメージが大切。Exercise。3種目目ヒップローテーション。後ろから前へ回していきます。Exercise。4種目目はワイドスクワット。つま先と膝が同じ方向に向くようにしゃがみます。上がってくるときはかかとから外側に押し出すように上がります。Exercise。5種目目はサイドベント。手を耳の横に添えて上体を真横に倒し、肘と膝を引きつけるように交互に行っていきます。Exercise。6種目目はカーフレイズ。手の親指を立てて肩を外に回して立てた親指を後ろに向けます。つま先立ちになり、かかとの上げ下ろしをしましょう。Exercise。7種目目はキックバック。膝を伸ばしたままかかとを後ろに蹴り上げる。それを2回ずつ交互に繰り返します。
Exercise. Rest. 8種目目はニーレイズ。胸を張りながら交互に膝を引き上げます。Exercise. Rest. 9種目目はウッドチョップ。最初は右から斜めに手足を広げたら勢いよく引き寄せます。Exercise. Rest. 10種目目ウッドチョップ。今度は左から大きく引き寄せましょう。Exercise. Recovery. But you play me like there's no tomorrow. You should know that I'm fed up with your lies, so don't come closer. You know you hurt me bad and I have scars. I miss you. So I got what I deserved. You know it. I wanted it to hurt. So wrong of me to cross that line. If I could, I would push rewind. It's my fault. I'll give you my heart. You can crush it. Moving on. I'll be on my way if you want it. 1種目目はフロントキック。ももをしっかり引き上げてから膝を伸ばす。それを交互に繰り返していきます。膝を伸ばすと同時に息を吐く。上半身が丸まらないように注意しましょう。Exercise. Rest. 2種目目はヒップローテーション。両手を上に上げて前から後ろに大きく足を回します。足の付け根からハードルをまたぐイメージが大切。Exercise. Just one mistake and I am out. It's my fault. I'll give you my heart. You can crush it. Moving on. I'll be on my way if you want it. I surrender to you. Yes, I am waving the white flag. I surrender to you. Yes, I am waving the white flag.
Rest. 3種目目、ヒップローテーション。後ろから前へ回していきます。Exercise. I'm waving the white flag. I'm waving the white flag. I'm waving the white flag, yeah. It's my fault. Moving on if you want it. I surrender to you. I'm waving the Rest. 4種目目はワイドスクワット。つま先と膝が同じ方向に向くようにしゃがみます。上がってくるときはかかとから外側に押し出すように上がります。Exercise. Rest. 5種目目はサイドベント。手を耳の横に添えて上体を真横に倒し、肘と膝を引きつけるように交互に行っていきます。Exercise. If I could, I would push rewind. It's my fault. I'll give you my heart. You can crush it. Moving on. I'll be on my way if you want it. I surrender to you. Yes, I am waving the white flag. I surrender to you. Yes, I am waving the white Rest. 6種目目はカーフレイズ。手の親指を立てて肩を外に回して立てた親指を後ろに向けます。つま先立ちになり、かかとの上げ下ろしをしましょう。Exercise. You watch me across the room. Your glances tells me that I am doomed. Is there a way to cool you down? Rest. Just one mistake and 7種目目はキックバック。膝を伸ばしたままかかとを後ろに蹴り上げる。それを2回ずつ交互に繰り返します。I'll be on my way if you want it. I surrender. Exercise. Yes, I am waving the white flag. I surrender to you. Yes, I am waving the white flag. Waving the white flag. I'm waving the white flag. Rest. 8種目目はニーレイズ。胸を張りながら交互に膝を引き上げます。Waving the white flag. I'm waving the white flag, yeah. Exercise. Moving on if you want it. I surrender to you. I'm waving the white flag. I surrender to you. Yes, I am waving the white flag. Rest. 9種目目はウッドチョップ。最初は右から斜めに手足を広げたら勢いよく引き寄せます。Exercise.
Rest. 10種目目、ウッドチョップ。今度は左から大きく引き寄せましょう。I'll give you my heart, you can crush it, moving on. I'll be on my way if you want it. I Exercise. surrender to you. Yes, I am waving the white flag. I surrender to you. Yes, I am waving the white flag. Oh, yeah. Waving the white flag. Oh, yeah. Done. Great workout. お疲れ様でした。このチャンネルはダイエットに関する役立つ情報を配信しています。チャンネル登録、高評価、通知オンで新しい情報や動画をいち早く受け取ることができます。ぜひチェックしてもらえたら嬉しいです。では次回の動画をお楽しみに。バイバイ。